siento. ¿A dónde te has ido, latino? Estoy a tu lado. Como te has convertido en buey, no podía reconocerte. Échame el aliento, ilustre buey del pesebre belenita. ¡Muje, latino! Tú eres el cabestro. Y si mujes, vendrá el buey Apis. ¡Lo torearemos! En una cuna, pobre fui metido. Entre galletas burgas mal forrado. Donde salí robusto y bien templado. Y el rústico pellejo, muy curtido. A la naturaleza le he debido más que al señor, el rico y contentado, pues le hice sin sosiego delicado, y a mí con desahogo bien fornido. Él se cubre de seda, que no amiga, yo resisto con lana a la inclemencia. Él por comer se asusta y se fatiga, yo soy feliz, te alabo a mi conciencia, pues lleno a todas horas la barriga. Por esta misma razón se dispone y se decreta que se publique Gaceta y en un capítulo aparte que se llame Bonaparte, todo con una cosa corta. Por un minuto se detengan en las arcas. Érase un elefante boca arriba, érase una nariz, sayón y escriba, un Ovidio nasón, nasón mal narigado, érase el espolón de una galera, érase una pirámide de Egipto, las 12 tribus de narices era, érase un naricismo infinito. Bartolo no se casó con Catalina y parió a 6 meses no cagado y andaba con gran placer diciendo, si tú lo vieses, lo que otra hace en 9 meses, hacen 5 mi mujer. Madre, yo al oro me humillo, él es mi amante y mi amado, pues de puro enamorado de continuo anda amarillo. Que pues doblón o sencillo hace todo cuanto quiera, poderoso caballero es don Miguel. Copla remota que rasguea un guitarrón se escucha
grito de jota del morapio peleón. El cabileño patriota canta la canción remota de las glorias de Aragón. A picarada pelambre al pie del garrote vil, se solaza muerta de hambre. Valle Inclán le ofrece una tapa. El esperpentismo lo ha inventado Goya. Los héroes clásicos han ido a pasearse del Callejón del Gato. Estás completamente kurda. Los héroes clásicos, reflejados en los espejos cóncavos, dan el esperpento. El sentido trágico de la vida española solo puede darse con una estética sistemáticamente deformada. ¡Te estás contagiando! España es una deformación grotesca de la civilización europea.